TR07A0606 marini khungsa Eeco tei TR03L8272 marini khungsa scooty malkhung thutai laimani bai patimung thaiono thwika bisi 65 omorni khoroksa chakra mung Umesh Chowdhury. Patimung koktisal sairigo Belonia bwkhasteni Boro Pathari Kasari amchaio. Koktisal sairigo hatini nogo kiphilmani lamao Belonia bwkhasteni Boro Pathari Kasari amchaio haino hai lahar patimungo klaiwi thwika bisi 65 omorni khoroksa chakra mung Umesh Chowdhury. Patimungni yagulo khaknwi wngwi thangkha Umesh Chowdhuryni scooty malkhung. Phiyaba bono thutainai TR07A0606 marini Eeco malkhungni driver chuwak nungjaknani bagwino patikha o lahar patimung hwnwi koksil samung tisakha amchaini lukurok. Oboni bagwi Eeco malkhungni driverno kasulaikha amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha PR Bari thanani police. বাড়ি দিয়ে সোজা যাইতে লাগছিল। এই গাড়িটা? হ্যাঁ। ইকো গাড়িটা? ইকো গাড়ি। আর যেটা বাড়ি দিছে? যে এই লোকটা ড্রাইভারটা মাল খাইনি আছিল। ড্রাইভারটা মদমুক্ত হ্যাঁ, নিজে অবস্থায় শেয়ার করছে, দাদা, আমি মদ খাইছি। মদমুক্ত অবস্থায় আছিল। হ্যাঁ, বাড়ি দিয়ে সোজা যাইতে লাগছে এদিকে। তাই গ্রামবাসী তো যাই দুমড়া দিচ্ছে গাড়িটা এখানে। আটক করছে? আটক করছে। আচ্ছা, কোন জায়গাতে হয়েছে অ্যাক্সিডেন্টটা? কাছারি, বড় কাছারি। বড় কাছারি আছে। যে মারা গেছে, এর নাম জানেন? উমেশ চৌধুরী। উমেশ চৌধুরী। উমেশ চৌধুরী মারা গেছে। তার বয়স কত? ওই 55, 60। 60, 65 হইব। 60, 65। অনন্ত, তোর জানি বয়স কত রে? আচ্ছা। 65। তাই নিয়ে স্কুটির মধ্যে আছিল? স্কুটিতে আছিল। Lahar patimungo klaiwi Umesh Chowdhury thwimani koktwma mankheno sakham nogo dolaiwi phailaikha bini nukhungni borokrok. Patimungni yagulo TR07A0606 marini Eeco malkhung tei malkhung sunaino kasukha PR Bari thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.